Hoy en nuestro banco de pruebas te traigo los platos Sultan Heritage. ¿Quieres saber cómo suenan? Pues quédate con nosotros y adentro con la intro. Bueno amigos, pues estamos aquí en este banco de pruebas que, como os decía, de los platos Heritage de Sultan. Vamos primero con las medidas, ¿vale? Tenemos un hi-hat de 14, tenemos un crash de 16. Para los que me conocéis, siempre pongo el splash aquí arriba. No es por nada, es simplemente ahorrar espacio y me gusta mucho también. Tenemos un splash de 10, tenemos un ride de 20 y tenemos otro crash de 17. Ahora os cuento el hecho, porque muchas veces me han preguntado que cómo hago para ponerlo aquí arriba. Ahora os lo cuento, ¿vale? Ahora lo vemos para que así lo tengáis claro. Que sepáis que estos platos están hechos en bronce B20. Están martillados a mano y con varios martillos también. Estamos hablando de unos platos que en cuestión de calidad-precio son espectaculares. Y ya lo veréis, ya lo oiréis. Vamos a hacer la prueba individual, como siempre hemos hecho aquí en 7Drums, y vamos a hacer la prueba del kit. Contaros que son súper ricos en armónicos y tienen armónicos muy controlados. A mí me gusta mucho porque los puedes utilizar en casi cualquier estilo. Aquí en 7Drums me habéis visto que lo he utilizado en pop, los he utilizado también en rock. Funcionan muy bien. La campana tiene, vamos, un ping muy bonito y lo que es el chick del hi-hat me encanta. Sobre todo, los que más me gustan son el crash este de 16, que es súper finito y abre como a mí me gusta, wow, va aquí como en subida. Y luego este crash de 17 que es espectacular, los dos juntos suenan súper bien. Así que amigos míos, sin más, vamos primero con la prueba individual. Bien, ya que habéis visto cada uno de ellos, vamos a ir ahora a la prueba con todo el kit. Espero que os guste.
Bien amigos, ¿qué os ha parecido? ¿Qué os ha parecido? Yo quiero que eso lo pongáis en los comentarios. Si os han gustado, si no os han gustado, si coincidís conmigo de que os gustan los crashes o el raid, lo que más queráis. Antes de nada, os había dicho eso, ¿no? Que el por qué yo pongo esto aquí es más que nada por ahorrar espacio. De verdad, en serio, no me gusta tener tantos herrajes que salen por aquí, por allá, y ya estoy acostumbrado, lo llevo utilizando muchísimos años y la verdad que es espectacular cómo suenan. Lo que hago es que le pongo entre lo que es plato y plato un pequeño fieltro, ¿vale? Para que así no se mezcle. Aún así se va a mezclar lo que es el sonido, porque cuando nosotros golpeamos, pues afecta también. Pero eso me gusta en mezcla. Así que, de verdad, probadlo y ya me contáis. Y eso también ponedlo en los comentarios, ¿cómo no? Así que yo espero realmente que te guste. Y si eso es así, ¿vale? Háznoslo saber. ¿Cómo? Dándole a like. Bueno amigos, pues hasta aquí el vídeo de hoy, espero que os haya gustado y si eso es así recuerda, dale a like, comenta, comparte, ya sabes que tu opinión es muy importante para nosotros. Una de las cosas importantes es suscríbete, que no se tarda absolutamente nada, aparte hay un montón de gente que sé que no está suscrita, así que suscríbete porque hay muchísimo contenido en 7Drums. Y recuerda, yo soy Seven Sui Rodríguez, esto es 7Drums y como siempre digo amigos míos, sed felices.